Halo semuanya, kami dari kelompok 1 ingin melanjutkan proyek modifikasi sistem alarm kebakaran menggunakan sensor suhu dan gas. Di sini kami beranggotakan 4 orang, yakni ada Andrea, Sabrina, Salma, dan Satrio dengan NIM yang tertera pada layar. Di video sebelumnya, kami menggunakan piezo dan lampu LED sebagai aktuator, gas dan suhu sebagai sensor, dan Arduino sebagai microcontroller. Selanjutnya, modifikasi kami dengan menambahkan servomotor dan merubah ton suara alarm. Pertama, kita cari dulu servomotornya. Kemudian, kita letakkan di ruang kerja. Kemudian, sambungkan power ke pin positif. Lalu, ubah kabel menjadi warna merah. Lalu, pin ground disambungkan ke pin negatif. Dan ubah kabel menjadi warna oranye. Kemudian, pin signal di tengah disambungkan ke pin D11 dan ubah warna kabelnya menjadi warna hijau. Kemudian, kita masukkan kode dan input tone alarm dan servomotor. Kemudian, atur alarm sebagai output dan servomotor yang sudah disambungkan ke pin D11. Kemudian, masukkan kode if temperatur lebih dari sama dengan 80 dan if temperatur kurang dari 80. Artinya, jika suhu lebih dari sama dengan 80, maka alarm akan berbunyi, lampu akan menyala, dan servomotor akan berputar sebanyak 180 derajat. Dan apabila suhu kurang dari 80, maka akan berlaku sebaliknya. Selanjutnya, masukkan if gas sensor lebih dari sama dengan 100, artinya jika indikator gas sensor lebih dari sama dengan 100, maka alarm akan berbunyi, lampu akan menyala, dan servomotor akan berputar. Berikutnya, kami akan melakukan simulasi dengan mengklik Start Simulation. Akan dinaikkan suhunya, maka bisa dilihat lampunya akan menyala, piezonya berbunyi, dan servomotornya berputar. Selanjutnya akan dinaikkan suhunya dan bisa dilihat lampunya akan menyala, piezonya berbunyi, dan servomotornya berputar. Terima kasih telah menyaksikan video kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.